Lagunya ada pacarku. Nah, nanti la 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 la. Oh, kalau saya mau Ulfa, saya mau Ulfa. Saya sendiri nggak Iya, apa-apa, sendiri, berani ya. saya. Ya, ya. Pacar maksudnya. Ya? Ya, la la la. Pacarku. La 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 la. La. Ayo kita La pulang. la la la. Kan lu ambil semua, gua nggak kebagian. Gantian dong. Iya, Gantian ya, gantian. Iya. Berbarengan. Oh, berbar. Bau juga kan? Bau, ya. Sama aja jual minyak ke bau. Ini kalau beli satu dapat, beli lima. Ah, ada. Ya seperti perdagangan lainnya. Oh, perdagangan lain. Kita supaya peminat banyak. Iya. Ente beli parfum lima, Ya. dapat kaset satu. Ente beli kaset satu, dapat parfum lima. Yang benar. Mas, mas, Pak, ini sebenarnya yang dijual kasetnya, Pak. Ini minyaknya. Dunia perdagangan bisnis melibatkan semua pihak. Pap, Lu tahu ngomongnya gitu kenapa? Kenapa? Takut jenggotnya lepas. Gimana? Kalau kaf. Kok. Ini kalau beli ini lagunya lagu apa nih? Lagunya enak, enak. Enak-enak, enak-enak aja, enak-enak gitu. لغة العربية فقط قلقلة enak enak, enak enak. Hati-hati lak-lakan pedal. Anda datang ke sini, maaf. Itu hati-hati parkir mobil jangan di situ. Kenapa? Di sana banyak yang berebut parkiran. Iya. Hati-hati. Enggak apa-apa. Namanya siapa tadi? Usen. Hussein. Ngomongnya begitu sih, datang dari mana? Laghat al-Arabiyah, Anda punya pengalaman di Irak. Ah, ngomongnya gitu lah. Enak, enak, enak. Jangan ngeledek. Enggak. Jangan Bisa begitu juga. Ini begini ya. Ah, iya. Maaf, Anda langkain. Oh iya. Takut durhaka. Wanita. Iya. Ibu saya juga wanita. Gondil, gondil. Suaya, suaya. Oh, iya. Yo, ije. Ana, Enak ngomongnya. Hmm? Enak. qalqala. Ana begini. Iya. Ini ente bisa pilih lagu apa? Oh, bisa lagu. Lagu ini Indonesia gitu bisa nggak? Bisa. Kalau beli parfum dapat lagu gitu. Beli parfum dapat lagu. Ini minyak ini. Minyak apa? Minyak apa? Oles. Oh, minyak. Kalau dioles bisa kuat. Ah, yang bener. Ente nggak percaya bisa kuat 4 jam ente. Bisa kuat 4 jam Kuat ente. 4 jam. Ah. Kuat ngapain? Ngapain? Iya macul, tergantung ente. Bilang dong. Ngapain? Zaman sekarang harus pinter ngeles. Ada awet muda nggak, Bang? Ada awet muda, Iya, mau. yang awet tua juga ada. Awet muda. Yang nggak mati-mati mah Ah, mau. di air keras. Suaya, suaya. Suaya. Akan delwakhna aina ya. Iya. Ah, itu bait qasidah tahun 70. Ana bukan pintar bahasa Arab. Naam, naam, naam. Apa naam? Naam apa? Iya. Naam aja nggak ngerti. Apa naam? Kalau anak kecil tuh naam. Itu ma'am. Ente juga paham. Oh, Ini, jadi jual juga ini. jual, jual. Oh. Ini saya ye. Ana, kan bahasa Arabnya ana. Ana naam. Ana. Ana la. Hah? La. La, la. La. Langap coba. La. Ada kecoa. La itu tidak. Oh. La. Tidak. Kalau ana? Ana saya. Oh, kalau ana pendek? Anak oyo ya anak panjang. Anak dulu ente. Ya maaf orang kagak tahu. Lagunya gimana? Lagunya gimana lagunya? Coba, coba. Ini. Ya. Kalau beli ini lagunya lagu pop. Oh, lagu Indonesia. pop. Saya mau ini, saya mau lagu pop. Lagu pop, Iya, ya. saya mau. Gimana nyanyinya? Itu ya. Ah. Iya. Ente bisa ikutin dengan la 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 la. Oh, Iya. jadi syaratnya pakai la. la, Iya. la. Oh. Kalau ane sudah nyanyi, ente iringin. Oh, iya. Jangan dengan musik. Ngomong Ah. aja ngomong. La. Iya, la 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 la. Iya. Ane Oh, iya, takut deh. dengan musik. Asik nih, Ayo, ajak main Ayo, nih. ayo, Coba, ayo. coba, gimana? Lu aja semanfaat lo. Ane jangan ngamen, malu dengan imam ana. Ini lu la-nya gua nyusul ya. Oh iya, la la. Gantian la-nya lu bagi-bagi. Iya. Jangan pelit lu. Ane menyanyi Iya, coba gimana? sambil duduk ya. Iya, boleh. Ambil gaya boleh, Wan. Cuman nggak ada berkatnya nih. Ya nggak apa-apa. Ambil gaya, ambil gaya. Ambil gaya, ambil gaya. Ya. Ya, biasanya di kasidah itu jogetnya kiri, Kiri. Kiri. ke kanan. Oh. Ini kiri. Kiri ya, kanan dua kali, kiri dua kali. Jangan muter. Kenapa? Celeng. Mau nyanyi? Iya, nyanyi. Silakan. Ya. Tuh, dua, tiga. Oh, pakai hitungan tuh dua Diri tiga. dong lu kalau gaya dong. Kiri ya. Kayak vokal grup. Vokal grup. Oh, iya. Lu kalau gini kayak vokal grup. Ya udah lu jangan ngomong mulu. Grup, fa, bukannya grup. Grup. Ayo, ayo. Ya Ulfanya sana, Ulfa. Dua, tiga. Iya. Kebarian. Ada yang kasih kode. Oh iya. Ya. Terus Ya. gimana? Pacarku, ayo kita pulang. Ya. Oh, lagunya ada pacarku. Nah, nanti la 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 la. Oh, kalau saya mau Ulfa, saya mau Ulfa. Saya sendiri nggak Iya, apa-apa, sendiri, berani ya. saya. Ya, ya. Pacar maklum. Ya. Ya. Ya, la la la. Pacarku, La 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 la. ayo kita pulang. La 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 la. Kan lu ambil semua, gua nggak kebagian. Gantian dong. Gantian ya, gantian. Iya. Berbarengan. Oh, berbarengan. Background. Udah, saya sendiri aja. Ya. Ayo. Dinda. Kok ganti lagi? Tadi pacarku. Karena pacar saya punya adik, anak panggil Dinda. Oh, ngeles. Lagi tadi aja. Iya. Tadi aja. Pacarku. La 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 la. Ingat jangan lili-lili ya. Ini yang saya pakai. Merek sendal ya. Pacarku. La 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 la. Ayo kita pulang. Baru bagian gua nih. Dari tadi kan Anda. Hah? Lu lalalanya dong. Lu lalala lalala. Yang tadi Ente jangan cakap. Jangan lala lala, lala mulu saudah dong. Lala mulu. Ya, lalala. Ya, ayo. Ini lagu Ana. Ana kalau di sini susah diatur, Ana mau ke Irak. Iya, Ngapain? Ana kemarin dagang minyak di Irak. Oh, iya. Ana baru dagang minyak pelor datang Ana balik. Iya. Ayo dong nyanyi. Ya. Pacarku. La la la. Tangan ke depan, Oh, tangan ke depan, kaki ke belakang. kaki ke belakang. Ayo pipis bareng. Tuhan yang bener dong. Dagang minyak. Ya. Ya. Ini semua kita nunggu bis nih ya. Tangan di sini. Oh, tangan di sini. Tangan di Eh, kepal. toh, tangan di sini katanya, men. Tangan situ jangan di sini. Kenapa? Di sini aja. Kenapa? Nanti ana todong. Ayo. Ya. Ayo. Suaya gandel khana aina. Apa tuh? Apa itu? Nggak ada yang ngerti, ana juga bingung. Weng, motor lewat. Gua pakai helm lu ngebut. Iya. Weng, balik lagi. Oh, ngambil helm. Balik lagi lo. Ayo cepetan. Nyanyi, Wan, nyanyi, Wan. Nyanyi, Wan. Sebentar, vokal ente bagus. Iya. Ana jarang dengar suara mobil ngeng. Motor, Wan, barusan Oh, motor. Nggak pakai helm ngebut. Apaan? Mobil ngerem. Oh, Lampu merah menerobos. iya. Ayo. Ayo siap, Tuan. Fa. Fa. Iya, Pak. Fa, kasihan Fa. Udah Iya, nyanyi dong. ana nyanyi. Aka. Ayo. Pacarku. Pacarku. La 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 ente. Lupa. Lupa, maaf. Ini lupa beneran. Lupa beneran, lupa beneran. Sorry. Ente belum lihat Arab sewot ya? Kalau sewot dia nggak mau naik kontak lu ke Arab. Kenapa? Ayo. Udah. Waktu sudah. Ih, dari pertama pacarku. Pacarku. La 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 la. La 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 la. Kepanjangan ente. La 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 ke sini. Ntar la la adanya Udin datang. Sini aja. Iya. Jadi Gantian, gua tengah. batas pinggang. Iya. Nah, ente gayang ke sana. Iya, sip. Gayang ke kiri. Iya. Bagus ente kalau dagang gado-gado. Nguleknya pinter ente. Goyangannya mantap. Ayo dong. Iya. Lalanya saya kapan ini? Bentar. Tapi ente bisa dapat lagunya dua. Oh ya. Apa Iya. tuh? Lagunya? Kalau beli ente dapat beli 5, ente lagunya bisa lagu barat. Eh, lagu barat. Iya. Yang gimana? Itu tapi lalalanya dimakan anak sendiri. Oh. Oh iya. Yang coba. goodbye itu. Iya, gimana? Dari saluran air yang nyanyi. Saluran air. Iya itu. Air suplai. Iya kan air yang dari suplai. Iya. Snow. Gitu. Oh, iya. You. One never ask me why my heart is on the sky. I just can't live a lie anymore. La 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 la. Enak ya. Iya kan? Pas di situnya snow la la la, snow la la la.